Tai Linna Lilläkylä-gymnasiumis peivät koolivormi vähemmält yhtä elementikant malklassit õppilased, ehkä esimene kuni kuues klass. Aktusel jubit ulikkel kogunemistel riietutakse pidulikult. Ka muul ajal peab riietus olema alati puhas ja viisakas. Seega dressipüksid ja liiga katkised teksad on koolis sobimatud. Ei tohi kanda paljastavat riietust. Sobilikud ei ole avardekolt tee, paljad õlad, paljas selg ning läbipaistev riietus. Riietumisel tuleb jälgida, et aluspesu ei paistaks. Riietus ei tohi olla liiga lühike. Seelikud, kleidid ja püksid ei tohi olla lühemad, kui välja sirutatud käe sõrme otsteni. Koolimajas ei kanta peas kapuutsi ega mütsi. Tere, olen Liisa-Grete Kaskja-Tanne. Kannan Tallinna Lilleküla gümnaasiumi koolivesti. Tere, olen Greta Elis-Tartes ja kannan koolivormist siniskampsunit. Tere, ma olen Loore ja ma kannan koolivormist siniskampsunit. Tere, mina olen Kirke ja mina kannan Tallinna Lilleküla gümnaasiumi rohelist polo. Minu nimi on Grete ja ma kannan koolivormi kollast polosärki. Tere, olen Oliver ja kannan koolivormist siniskampsunit.